Aḥeqqa. Smektaɣ-k-id. Idrimen n yemma ma ten-blokiɣ. Iwacu diɣ? Ha? Iwacu ad blokiɣ? Atta ya ṭumubil tajdidt. Moins 3 ans. Ah, Fiat la 500. Ih, ilḥeq ar Fiat wergaz. Lɛali, xaṭi, nek lɛali, 270 melyun. Acḥal? 270. D aya. Ah, meqqret mliḥ, s ṭṭabla à peu près. Ah, ça d-tiniḍ kan 500, 600, acu 270 melyun? Xaṭi, meqqret mliḥ. Telha. Ad tektiḍ deg l'embrayage, ad twexxreḍ lfar. Xaṭi, nek lɛali. Eh, wellah ar telha tagi, telha. Ad tt-nehreɣ cwiṭ. Ad tt-tnehreḍ. Ad tt-nehreɣ. Zeɛma kif tettwanher? Eh. Ad tt-teddmeḍ ad tt-tewteḍ akka, s lqaɛa tebɛed. 270 melyun deg ubrid. Yezmer ad truḥeḍ si, yezmer ad truḥeḍ si Lezzayer, ad tt-id-terreḍ dagi. La porte-clés. Ziḍ Fiat la 500 ilku deg masin-is zik, amek i tettwaxdem tina, ad tekkseḍ le toit, ad tekkseḍ ɣur-s lexrifa d ukeṛmus. 270. Eh, tura tina l'essence amek ad tettɛemmireḍ? Tabibront. Aṭḍayli, aṭḍa bibrun, ay s leɛqel, aṭḍa l'essence s leɛqel-im. Tesɛiḍ lweqt. 270 melyun teddun. Ah. Fiat la 500. 270 melyun. Ah, 270, d acu d 270 ar yemma-m? Ah, mačči d idrimen i d problème, a wlidi. C'est pas un grand chose, bah. C'est pas un problème. Ah, non. Un bloqué l'euro. Même pas. Même pas un mois. Fiat la 500, ḥqer balaɛlis. Ad double Fiat. Yezmer ad texdem 10 mètres couloir. Ad tzemreḍ ad teggariḍ di la douche. Ma bɣiḍ ad txedmeḍ la photo ɣur-s tina ziḍ amek? Eh. Bɣiḍ ad txedmeḍ la photo ɣer Fiat-nni. Tili ṭumubil atan amek i xeddmen, ad tessneḍ akka ad txedmeḍ la photo. Tina amek ad txedmeḍ la photo? Ilaq ad Xaṭi. Ṭumubil ad tili da. Kkes-itt-id, sers-itt. Cmigum-nni n zik. Lkaɣeḍ-nni n cmigu, tawiḍ akk lmudel-is dagi akk. S les pneus, s ucifuṛ, s kullec. Acuɣer i s-txedmen 275? Tina amutur ziḍ anwa i t-ixedmen amutur-is? Ah. D asɛaǧi. Ad d-ikkes amutur, ad t-isers dagi, ad t-irivizi, ad t-isers dinna. Yezmer ad t-irivizi deg yiḍes. Ah, mačči d asɛaǧi, d akurdunier. Ah, wala ixeddmen ṣṣebbaḍ, ad t-id-isers ar Rebbi-s, ad t-iṣemmer. Yenna-k moins 3 ans. Ma bɣiḍ ad tesleḍ umutur-is bien. Tfehmeḍ? Ma bɣiḍ ad tesleḍ umutur-is bien, l'équipement ar ujaṭmu. Yesɛa. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa i kan tirdi. Ad tesɛeddiḍ deg-s farid farid, kečč akk zzit. Ur tezmir ara i farid. Ad teḥzen. Mačči, ur tezmir ara i farid ẓẓay. Ah, ẓẓay. Ẓẓay, ah. Ur tezmir ara i farid. Rebbi, ad truḥeḍ tina Fiat 500, annect-a ad truḥeḍ. Ad tegreḍ a sidi farid farid. Ad truḥ zwiǧ axir. Ad tekkseḍ, ad tuɣal marche arrière. Ad tekkseḍ a sidi farid, ad tafeḍ yeččur akk zzit umutur, ijbed-it-id farid, ijbed-it-id. Ilaq-as MP3. Eh. Ala, tina. Ilaq-as MP3. Ata amek tina. Yezmer ad tt-id-nerrisk, ad tt-id-naɣ kan tina. Ihi, mi annect-agi akk i d-tehder, acimi ur d-nettaɣ ara i lɛali? Ha? Acimi ur nettaɣ ara i lɛali, idrimen llan? Ma d idrimen lɛali? Bien sûr, d idrimen lɛali. Eh, mačči d aɣbel. Acḥal à peu près? Ah, wi ṭumubil irebḥen, ilaq ad ẓreɣ d acu-tt, ad ẓreɣ acu-tt la marque, ad ẓreɣ wacu iga-ten serseɣ. Lmuhim, la Fiat-agi yellan akkagi. Eh, la Fiat kkes-itt deg lprogram. Dayen? Ah, wa kkes-itt. Eh, ruḥ. Ɛiwdet-tt. Axaṭer heddren akk medden fell-as. Oh, meḥsub ur ẓriɣ ara. Ziḍ, ddaw n kiyu kiyu nig lmaruti. Tlemmast i tella. Ah. D wur yefri. Yiwen n lmul. Eǧǧ-itt kan dinna, tinna. Fiat, Fiat ḥeqqa anwa i tt-ixedmen? L'Italie. Fiat. Ah. Wallah, ma ẓriɣ wi tt-ixedmen. Zan wi tt-ixedmen winna? D Icinwa. D arrac-nsen deg la classe, mi xedmen acaɣli ad d-awi, ɛeddan xedmen-tt-id. Azal d acu, melmi tt-xedmen tinna? Ccɣel am iɣerdayen i laboratoire, l'essayage i tt-id-xedmen. Wallah, l'essayage. Rajul. Même, twalaḍ tifurgutin-nni i xedmen akken transport deg Tizi Uzzu, timsiṭaḥ-nni? Amek i tt-id-xedmen ɛni tinna? D yiwen Ucinwa i d-ixedmen la citerne. Après, yerra-tt d afurgu. Après, tenser-as la tronçonneuse, ixdem-d ṭṭaq, ikemmel-as kan. Ikemmel-as ṭumubil. Isers-as ifutayen zdaxel, ttawin medden deg-s d agella. Triski. Ah. Aḥeqq Rebbi, tikkelt. Après, xedmen-d la benne ar deffir. Xedmen-d la benne ar deffir, semman-as tihirbint. Ah, tihirbint-nni tura, uqbel ad teffeɣ, iɣenna fell-as Ccab Xaled. Ah ouais? Eh, win lherbawi. Tagi. Tini d-iqsed. Aṭas, aṭas i iɣennan f lmaterya-agi n nnehṛ-agi, ur neẓri wara. Ad ddmeḍ i Berlin, tessneḍ i Berlin? Ssneɣ-t. Akamyun i Berlin imeqqran. Eh, wallah, ssneɣ-ten. Anwa i iɣennan fell-as? Wallah, ma cfiɣ aniwa-t akka. Ih, voilà. Takfarinas. D Berlin, Berlin. D Berlin i d-iqsed dinna. Ouais. Bada kamyun i d-iqsed. Ah, sûr, puisque yesɛa kamyun imir deg lweqt n umpan. Iɛedda ixdem, iɣenna fell-as. Yebɣa ad yeddimarri. Berlin, i Berlin i d-iqsed imir. Yuf wara Virbruka. Iɛedda iɣenna-d fell-as. Virbruka i yeqqim d-isteqsa. Isem-is Virbruka s taɛrabt. Isem-is? Virbruka. S taɛrabt? Bac ad teẓreḍ belli teqwa. Teqwa taɛrabt. Isem-is. Berruki. Isem-is, isem-is. Ayen d isem-is. Lḥulḥul. Acu? Lḥulḥul. Bad yesnulfa acu lḥulḥul-agi? Ruḥ nadi. Lḥulḥul. Ma s-tefkeḍ i Google, ur t-id-yettaf ara uḥelḥul-agi-inek. Isem-is Udumpir. Udumpir? Ǧeḥc lwerca. Nadi. Nekk ttnadiɣ. Aṣafi, d argaz imesǧiḍ kan akka, ibuqli, qqim kan akken ibuqli. Aṭas, ɛetbeɣ. Iban-iyi-d, iban-iyi-d. Bien sûr, ɛetbeɣ. Ah, bien sûr, lxedma ulac. Ha, tɛeṭṭleḍ kan. Fkiɣ leɛtab i yiman-iw. Mliḥ. Ana ɛeddi kan. Bien sûr. Fkiḍ leɛtab i yiman-ik. Acḥal i s-mazal ad taddam? Acḥal tura kan ssaɛa? Acḥal i mazal ad taddam? Mazal, mazal. Zik i d-nekker. Akkenni, akkenni. Zik i d-nekker ass-agi. Ass-agi kkreɣ-d zik. Nniɣ-as ad qeṣṣreɣ cṭaḥ d wergaz-iw. Iwa, la fin. Mi aḥqer, ma aql-ak ma tselma-k i tesxelɛeḍ ihi. Yuɣal-d diɣ. Xaṭi, nwiɣ d amakar i ɣ-d-ikecmen. Acu? Nniɣ-as, dayen. Neɣ ma ẓer. Ur teẓriḍ ara. Ih, ma d-tekkreḍ akka deg yiḍes. Ur d-tukiḍ ara déjà tura, mazal ur d-tukiḍ ara. I k-ɛerqent akk. Ɛni la yettmakiyen ɣef ssḥur? La yettmakiyen ɣef ssḥur? Llant. Oh. Llant kra ggarent s lmakiyaj, nekk ar d-ttmakiyeɣ. Iwacu, iwacu, unka turga, ur ttenkar ara akka akken, deg targit-nni, ur ttenkar ara light. Ur ttenkar ara texleɛ. Ad tessexleɛ. Ih, tma yezmer ad tessexleɛ at laxert, yezmer ad tessexleɛ lbaɛid, argaz ad irkeb sskeṛ deg laṣ, neɣ sskeṛ teḥjurt. Ah, yezmer, yezmer. Wallah, yezmer. Ih, llant kra ttmakiyent, ad tmakiyi, parce que tili portable-is ad yi-d-iberri. Ilaq alma tmakiyi. Ah, winna iban. Ih. Nekkni lecɣal-agi xaṭi. Ad tesmireḍ ad tesweḍ ciṭuḥ n ttay, neɣ? Ha? Ad tesweḍ cwiṭ n ttay, neɣ ur tesseḍ ara? Ttay, ttay n tmeṭṭut-iw. Ttay. Ɣas yesɛa wara sskeṛ ẓid, ha? Ẓid. Parce que nekk i k-t-id-ilḥeqen. Ẓid. Tma sama n lebḥer ad yaẓid. Akken argaz-iw. D ilem. Acḥal i k-win ar dihin? Anwa d ṣṣerf n ɛemmi Lḥamid i yellan dagi? Ay a bandi. Berka-yak. Nḥel. Ihak. Ẓer, ḥader akk ad k-icreq. Ḥader ad k-icreq. Acu? Wellah ar d ttay weḥd-s. Acu? Acu i d-yessan ixemmen akk tac? Caca. Ah, d lwiski. Ttay. Aqerfas i yezwar. Wellah ar d ttay. Ih, d iḍes-nni. Ttay célibataire, nneɛneɛ ulac. Ih, d iḍes-nni toujours. Mazal ur d-tukiḍ ara, mazal ur d-tukiḍ ara. Awa, nekk ma d-kkreɣ akka, mačči d nekk akk. La, lɛaḍim. Safi tura kra akk i d-hedṛeɣ, mačči yid-k i d-hedṛeɣ. Ad tsiwleḍ ad tehḍeṛ yid-s? Ilaq ad tsiwleḍ ɛla ḥsab-agi. D nekk, ata. Qqim ihi. Iqqim. D nekk. Anɛam. D nekk. C'est ta femme, c'est ma femme, ma femme. Ad d-tukiḍ ara. Ad d-tukiḍ ara. Nekk zik i tḍerru. Ttenkareɣ-d, après ttakiɣ-d. Safi après, ur uṭar. Safi cewṭ, am win iheddren akken ma yeṭṭes. Ihedder di targit. Mačči sɛiɣ problème, les charbons, rɣan les charbons, ttenkareɣ-d s leɛqel. Ttenkareɣ s leɛqel. Ah, yemma, iḥeqqa ttuɣ, ṭumubil-nni-inek txedmeḍ-tt-id. Ha? Abrid, ẓriɣ belli yessufri-k. Ur tt-id-xdimeɣ ara ṭumubil-nni, ttṛajuɣ ad d-kecmen yidrimen n yemma-m qbel. Ah ouais. Yecmet. 20 millions par mois, tt-id-nexdem d akridi. Xaṭi. Ur tt-txeddmeḍ ara d akridi. Contraire. Yenna-yak l'internet ur teɛyi war nesɛiwed-itt. Llan. Llan. Yella lxir. Yella lxir, Allah ibarek. Tella tmeṭṭut-iw, tella tḍeggalt-iw. Ha, ma. Bien sûr. Ncallah ad tiliḍ ula d kečč. Ncallah ad s-weṣf Rebbi d leɛmer-is, alma mmuteɣ akken ma bɣa ad temmet. Wara yemmten? Nekkni. Ala. Xaṭi, aniwa zeɛma? Ah, ur ẓriɣ ara, ugadeɣ ma la kra d-tenniḍ. Nekk ay yemmten, lebɛid, yemma-m zeɛma. Jamais. Yemma. Jamais. Teẓriḍ kullec ḥaca yemma, ah? Hat. Ah. Ad qebleɣ kullec, yemma xaṭi. Ah, yemma n Talmu ḥemmleɣ-tt. Ziḍ amer ufiɣ ad s-ṭṭfeɣ afus ma Sidna Ɛisa asmi ad d-yuɣal. Hala, ad yiɣzif leɛmer-is. Ah, ad yiɣzif Rebbi di leɛmer-is, ad tt-iḥrez Rebbi, ad s-d-ifk Rebbi ayen i s-tettmenni. Ad s-d-ifk Rebbi lehna, ad teɣzi leɛmer, d uxxam ad iɛmer, leɛnaya-s kra n wenẓal, ad yettḍaf ama tzuɣ imneɛ Rebbi deg ṭṭiq. Ad d Rebbi fell-as tiggura, deg ar tisura, leɛnaya n lewliya, lbaraka n lmursalin, xaṭ lxir teḥdayin. Ini-t amin. Amin. Kem-iḥrez Rebbi. Voilà, yemma. Lɛali akka i ddeɛwa lxir ɣef ṣṣḥur. Telha, surtout ɣef ṣṣḥur tettaweḍ srid. Ah, ddeɛwa lxir ɣef ṣṣḥur. Yelha. Ihder-iyi-d ɣef ubrid, ɣef ubrid. Abrid. Kul ass tettcetkiḍ-iyi-d ɣef ubrid, anda i yewweḍ leɛnaya-k? Ha? Abrid. Ah. Acu kan akka, wellah ma tukiḍ. Dayen, abrid, ah. Ih. Yeqleɛ. Xaṭi, d lepla. Iban yeqleɛ. Yeqleɛ, yexdem. Les amortisseurs n ṭumubil-ik akk ruḥent. Ih, même ṭumubil, ilaq ad beddleɣ tayeḍ. Teɛjib ara. Ilaq ad ibeddel webrid, mačči d ṭumubil. Même ṭumubil, nruḥ-as s Lezzayer. Ah. Ha, abrid n Lezzayer ɛadi. Ttaɣ Kukyu, Kukyu Lezzayer. Ah, Kuku, ma hḍer s ah. Ad tkewkweḍ deg ubrid, d aya. Nniɣ-as ili, neɛju ur tqelliq ara. Kemm i les Chinois, tijara n les Chinois, lkudru n les Chinois, axxam d axxam-im, bac ad tsetḥiḍ. Ah. Ruḥ, ruḥ a Sisak a madame, ah. Ruḥ a Sisak. Ṭṭef-as 120. Ah. Tuli ar 130. 131 amek i txeddem? Agad Rebbi, agad Rebbi, agad Rebbi, agad Rebbi, agad Rebbi, agad Rebbi. Bezzaf. Yerna mdel tina yiwet amek i tḍerru tina? D Rebbi i k-id-yettarran s axxam, ah? Ah, ẓriɣ-tt, ṭumubil truḥ akk deg-sent. Ah, ẓriɣ deg lamal i yettili. Ah, ẓriɣ. Ad k-iḥaseb. Adusi yeɛmer-it kulci, yettraǧu l'empreinte de la signature. Wissen kan anwa virage akka win ad istenyi. هنا يستريح فلان بن فلان. Yaḥu. Ah. Skyukyu. Remarque axxam am deg l'autoroute-nni, sɛan yiwet lɛefsa dinna, l'autoroute payante. Zeɛma n Fransa. Ad nuɣal am Fransa, lebɛid Rebbi. Ah. Ccafuɛa ur tsell ara. Ah, awer. Nɛid ad ruḥeɣ Fransa tugiḍ. Slid. Zeɛma xdem lɛefsa-nni l'autoroute payante. Lproblème. Dinna meqqar. Ini-as ma yeṭṭuqet uzgar cenna. Iwa ɣyul ayɣer yerna? I nekkni dagi mi d-nnan ad nexdem payante. D acu? Nekkni dagi d payante. Ur xtari wara tmari payante nekkni. Yerna wis. Acu nxelleṣ? Acu nxelleṣ nekkni dagi? Ttxelliṣ ara? Xellṣen.